Dobar dan i dobrodošli. Pozvala bih direktorku škole Ivanu Radinić da vam poželi srećnu slavu. Hvala Mišo. Poštovana deco, cenjene kolege i dragi gosti. Drago mi je što mi, savjetna džeda, ponovo smo okupljeni oko ovog slatkog kolača, Živka i Gizika. U prazničnom raspoloženju i to 5. godinu zaredom ovde u matičnoj školi u Prokuplju. Mir Stampina nas vraća u daleku prošlost našim precima i njihovim nastojanjima da ustroje državu, crkvu i školu. Sećanje na Nemanjiće i na njihov zavet obavezuje nas da trajemo i da trajemo u svakom smislu te reči. Da trajemo na nova ljeta, da trajemo i kada je u pitanju očuvanje naše duhovnosti, očuvanje istorije bez koje nema budućnosti i da trajemo u borbi da obrazovanje dobije mesto u našem društvu i ulogu koje mu pripada. Srećna slava svima i na mnoga ljeta. Hvala. Značaj Svetog Save i Savinog Svetogorskog hrama Hilandara velik je onoliko koliko je bilo i jeste srpskog naroda u Svetom Savi, koliko je bilo i jeste Svetog Save u srpskom narodu. Duh Svetog Save je duh srpskog naroda. Tu je jednina u množini i množina u jednini. Veliki je blagodatan Savin put od iskušenika do nebesnika, od duhovnika do književnika, od prosvetitelja do svetitelja, od iscelitelja do militelja i zaštitnik srpskog naroda. Vračarska lomača nije Svetog Savu pretvorila u pepeo i zaborav, već u živu vatru. Ta vatra i danas zrači i jača srpski dah i duh. O Svetom Savi najbolje se govori iz dubokog božanskog predela, iz namaknuća. Govori su uzneseno
i poneseno iz vekova kroz vekove za vekove. Naše vreme ne bi bilo blagosloveno za svetosavski govor. Priguši ga tmina i muka. Utuli mu svetlost reči, ali probiđu ga. I ču se poj pesma. Poj pesnika o Svetom Savi je raznolik. Nekom je Sveti Sava mit, nekom kult, nekom svetlac, nekom svetac, ali zasigurno mnogima je mrak na četvoro seče. Mitsko je u Savinom čudu pod nebom, Kultno u Savinoj sobi. Prosvetiteljsko u Savinom slovu, državničko u Savinom kanonu, Duhovničko u Savinom krstu i postu. isceliteljsko u Savinom melenu, svetiteljsko u Savinom odricanju i davanju i putu ka nebesa. U hlebu hvata se buć, hvata se led u putevima po ljudima. U ovom mraku množe se omče i kuke. Svinjska kuga među ljude se širi. U ovom mraku stavljaju na muke i seku onog koji braću miri. Sve što je krvlju kupljeno, glavom plaćeno, u ovom mraku gubi cenu. Što digne glavu, skončeće, premoćeno i izgoreće u gatronu visinu. Umesto da se sabira, U čas kad ni bogovi ne opstaju sami. ono što se vekovima rasipano, ne rasuće se u ovoj zimi skali. Pa oko čega braća da se skupe? Oko sveći, U sveći nema fitira, oko lonca, u loncu nema supe. a osim supe nemamo drugog razloga ni cilja. U ovom mraku množe se oni što mogu da kupe sve, a ne mogu ništa da stvore. U ovom mraku ribljih ruku i nogu, bit će dobro. Ako ne bude gore, Iz ovog mraka što trune i truje, ne čuje se poziv oslobodioca. Odakle će se čuti? Ako se ne čuje s krsta, s točka, s Kosova i s Koca. U ovom mraku, iz ovog surduka, ne vidi se dalje od hleba i luka. iz ovog mraka glas nam ne dopire ni do pravca, ni do pravunuka. U ovom mraku crveneći se, duvaju vetrovi iznad otrovanih reka. Odličan duče iz majke, iz majčinog mleka, dosim smrti nema drugog leka. Brate, koji si izmirio braću, Sine koji si podigao oca, Oče, čiji pepeo sinovi rasuču, donao si nam seme vina, seme žita. A on nema ko u zemlju da ga baci. Napisao si A on nema ko da čita. znak u kome se sabiraju svi znaci. Kamen temeljac dao si nam u šake, ali ne digo smo bedem nasupit silu. Na tvom smo grobu ostavili štake, ali ne stigo smo kud smo naumljene. Paljenim opet gonjenim hajkama brzim, tražimo zaklon pod nastrešnicom tvojom. Ne dopusti da s groba tvog otpuzimo na kolenima, vezani kožom i čodom. ako ti nećeš, ko će nas povesti zakopane s rovcima i krompirima? putniče, koji si bosim nogama dospeo tamo, dokle se ne dopire krivina. Lađo s koje se vidi Jerusalim. Pute kojim se vraća bludni sin, ratnik iz rata srobije robijaš. Čašo vina, hlebe, sveto slovo. Šljivo kraj izvora, ulje maslinovo, koje nas hraniš i koje nam sijaš. Čuj nas, sveti oče, koji odjekuješ od zvona i klepala koji traže spas. Kad ćeš nas čuti ako nas ne čuješ danas kada nemamo ni jezika ni glasa? Ne pomeše se sa bezumnim, Ispravi znanje na razum. Je onaj koji zle, navući će nas se mržnju.
a onaj koji izobličava nečestivoga poreći će sebe. Ne izobličavaj zle, Da te ne omrznu izobličavaj premutre. i zavoleće te. Pokaži premudrome krivicu i bit će mudri, pouku pravednome. Tako kroz vekove jeste i neka bude. Rasti, rasti moj zeleni bore, rasti moj zeleni bore, da se penjem tebe o vrhove, da ja stignem sve do Svete Gore. Tu je carska labra Hilandara, tu je carska labra Hilandara. Ovo je sve što smo vam pripremili, nadamo se da vam se dopalo.